La ĉiodeista teorio estas la teorio ke ekzistas senfina areo ĉirkaŭ ni, kiu estas preter la kampoj de homa kompreno. Ĉi tiu areo estas konata simple kiel la sfero. La ĉefaj areoj de la sfero estas nealireblaj por averaĝaj homoj, kaj nur kiam iu estas morta aŭ jam ekzistanta en ĝi, ĝi estas videbla. La kialo de tio estas ke la sfero kuŝas en la kvara dimensio. Tial, la ĉefaj areoj ekzistas en direktoj nekompreneblaj al la averaĝa homa menso. Pro tio, la estaĵoj kiuj loĝas en ĝi, konataj kiel entoj, ekzistas nur en la sfero. Ĉi tiuj entoj ne estas homoj, nek kunhavas morojn, trajtojn aŭ personecojn kiel la loĝantoj de la tero. Fakte, li estas praktike tute malsama estaĵo. La estaĵoj travagas la sferon kaj manĝas kredon. Kiam vi aŭ iu ajn tridimensia estaĵo konfesas sian fidelecon kun ento aŭ per fizika ago aŭ mensa decido, ĝi kreskas je potenco. La entoj travagos la sferon de la mortontoj kaj malkaŝos siajn figurojn nur kiam nepre necesas. Ĉar la entoj nur povas montri sian plenan formon en la kvara dimensio, ili povas nur malkaŝi frakcion de si samtempe. Ĉi tio povas esti per penso, realmondaj eventoj aŭ fizika kontakto. Kiam iu iĝas plene konscia aŭ spirite konscia, ke ento ĉeestas en la sfero, ĝi kreskas je rango. Kiam kredo je la ento falas, tiel ankaŭ falas la rango de la ento. Kiam ento falas al la plej malsupra rango ebla, ĝiaj agoj kiel altranga ento estas altitaj, kaj ĝi ricevas la elekton rekomenci sian karieron kaj esti devigita travagi la sferon kiel eta ento, aŭ reveni kiel animo al kio estas konata kiel areo. Areo estas sekcio de la sfero, kiu estas posedata aŭ luata de altranga ento. Ĉi tio povas esti la ĉielo aŭ infero, kiel referite de homoj, aŭ esteco, kiel kredite de aliaj estaĵoj de la tria dimensio. Mortemuloj, kiam ili mortas, ricevas la elekton iĝi ento kaj komenci vagi la sferon, aŭ iĝi animo kaj eniri areon kiu estas posedata de ento de ilia prefero. Kiam animo aliĝas al ento en ties areo, la ento nekredeble pli fortiĝas je potenco. Porque la areo aspektu pli alloga, ento kutime surmekatigos sian areon kiel paca loko, kaj ĝuindigos la sperton de la areo. Iam ajn animo ricevas la elekton forlasi sian vivon kaj iĝi ento. Sed la plej multaj homoj ĝuas la areon sufiĉe por resti. Kiam ento amasigas sufiĉe da sekvantoj kaj atingas sufiĉe altan rangon en la sfero, ĝi ekdisvolvas fortan kaj rimarkindan kontrolon super ĝi. La kontrolo estas subtila, ĉar ĉiuj entoj posedas la sferon laŭ sia propra maniero, sed ĝi estas sufiĉe forta por fari etajn ŝanĝojn. Ĝi kapablos fari malgrandajn miraklojn, kaj se ĝi havas multajn sekvantojn, ĝi ekhavas kapablon ilumini certajn individuojn. Estas tiam, ke ento komencas esti konata en la sfero de la mortemuloj kiel Dio. Ĝis tiam, ento estas normale referita kiel fantomo aŭ ĉeesto. Iu pli bone konata kaj populara ento estas en la tria dimensio, des pli potenca ĝi fariĝas en la sfero. Kiam ĝi atingas sufiĉe altan rangon, ento ricevas elekton aŭ daŭre esti tiel, disvolvante pli da kontrolo super la sfero kiel tuto, aŭ specife disvolvi pli da kontrolo super la tria dimensio. Preskaŭ ĝis la punkto kie ĝi kapablas kaŭzi fizikan damaĝon al certaj individuoj. Do, mia pledo estas ĉi tio. Al ĉiuj paranormalemaj fanatikuloj, kiuj en la plena nokto legas literaturon surmekatigitan al tiuj kiuj kredos je ĝi, daŭre forĵetu ĝin kiel fikcio,
bonvolu daŭre forĵeti la argumentojn pri la praveco de la rakonto. Ne tro pensu pri kion la rakonto indikas ke vi faru por alvoki la estaĵon. Se vi vidos svingaĵon de nekutime rapida movo el angulo de via okulo, daŭre konkludu ke ĝi estas lumotrompo aŭ via troaktiva imagpovo. Kaj kiam vi vidos unu el ili fiksrigardi vin el maluma koridoro aŭ en la ombroj, kiu kongruas ĝuste kun la bildigoj de la estaĵo pri kiu vi ĵus aŭdis, sciu ke vi ne povas kredi je ĉio kiun vi legas. Saluton, mi estas Erikso. Mi volas reparoli con vi pri la nova nivelo ĉe mia Patreon-paĝo. Mi estas senĉese aldonanta io novan tien. Novan detalon pri cifereca merkatiko kaj YouTuba strategioj. La enhavo estas tre interesa. Se vi volas vidi ĉion kiu mi diras kaj montras tie, kaj samtempe subteni la kanalon, alklaku la ligilon en la priskribo. Kaj mi memorigu al vi che je ĉi tiu nivelo vi ankaŭ ricevas la rekompensojn de la aliaj niveloj. Malantaŭ la kuliso de mia enhavkreado, ekskluzivaj filmetoj, mi montras miajn projektojn kaj tiel plu. Aŭ klaku en la priskribo la Patreonan ligilon. Kaj vidu, se vi ankoraŭ spektas la filmeton ĝis ĉi tiu punkto, estas ĉar ĝi plaĉas al vi, ĉu ne? Do ŝatu ĉi tiun filmeton kaj abonu la kanalon. Kaj ankaŭ diskonigu ĝin en viaj sociretejoj. Ni plenigu Esperantujon per hororrakontoj. Dankon pro spekti la filmeton. Ĝis poste.